Alor, pou laparti 2 di video, se enn kestion ki mo gagne each and every day. San oubliye tou seki mo fek montre lor parti 1, nou vinn lor parti 2. Antan ki enn trader ki trade intraday, intraday trading, savedir ki toulezour zot rod enn setup ou par semenn zot rod de ou trwa setup, nou apel sa intraday. Se pa di scalping, intraday. Antan ki enn trader ki fer intraday, ba, anfet, to bizin kapav ena enn directional price mindset. To bizin fini kone ki to pe rode gramatin, kan to pe ouver to chart. Kouma mo fer sa? Anfet, ena enn ta dimoun konplik lavi, mo touzour al rod tipa likidite, IRL, ERL, POI, or whatever bullshit. Anfet, kouma mo dir, fer enn reset, fer enn complete mind reset. Mo montre zot exakteman kouma mo rod mo bias every single day. Very, very simple. Observe a daily. Bliye striktir, bliye high, bliye low, bliye tou seki bizin. Ena enn sinp, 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 sinp konsep. Mo fatige repet sa. Candle close inside, the next day go higher. Mark li. Candle close below, the next day go lower. Wick high, wick low. Enn zafer mari, mari, mari sinp. Toulezour, premie zafer kan zot finn check zot weekly, kone ki konfirmasion ena ki pe deroule, zot al lor zot daily time frame, meton sa se vandredi, marse inn ferme, ok? Ki nou trouve kan marse inn ferme? Nou check the last two candle or the last range ki nou ena. Kan mo get mo daily, marse ferme vandredi, mo mark enn range ki mo trouve dan mo daily. Mo bizin dir enn kou. What do you see, Kabir? Multi pin bar CRT. Exakteman. Sa se enn CRT. Me admeton nou pa'nn trouv CRT la osi. Mo pran mo de dernie candle ki mo ena. What do you see? Se enn CRT. Se enn CRT. Kot mo dernie candle inn ferme? Within the range. Within the range. To trouv lot CRT la, non? Wi, enn pli high probability ankor. Wi, wi, wi. Mo trouv li, mo trouv li. Mo trouv tou, anfet, mem sa osi, mo trouv li. Anfet, tou sa montre twa ki sak candle, se enn range. Ok. Mintnan, lakestion e, kouma nou trouv nou bias? Be, anfet, mwa, seki mo fer, li mari sinp. Toulezour, mo get mo de dernie candle. Sa, sete mo lor daily. Ok. Vandredi, zedi. Si mo candle vandredi inn ferm a linterier di range di zour avan, mo expect ki kan lindi marse ouver, be, anfet, mo prosin candle, sipozeman, enn bullish. Kapav retrase, apre li pou bullish. But overall, for my bias, mo pou bullish. Me mo bizin dir definision bias sa, se kwa exakteman? Pou ki dimoun konpran bien ki nou rod dir. Alor, nou get enn kou, lindi ki arive kan marse ouver. Mo, zot trouve, lindi, bull days. Good. Bullish. Mintnan, kan ariv lindi, right? Mo trouve ki lindi, candle inn ferme. Ok? Me, kouma mo pou kone mardi, mo bias ki pou ete? Lindi, mo candle inn ferme, mo pran candle vandredi, mintnan kouma enn range, open, high, low and close. Kot sa linn ferme? Inside or outside? Inside. Inside the range. Si mo candle inn ferm inside the range, dikou, mardi ki mo bizin rode? Bullish ou bearish? Bullish. Anou gete. Si mo bizin rod nou draw on liquidity as well. Wi, bliye tousala. Keep it simple. Mardi, bullish. Happy? Mintnan, mardi so seans inn fini. Mo pran, mo fer lindi vinn enn range, ek mo candle mardi inn ferm, tou sinpleman, lao, outside the range of mo candle lindi. Dikou, merkredi, mo bias ki pou ete? Bullish. Kifer? Inn ferm above the range. Akoz inn ferm above. Nou gete. Efektivman. Mintnan, inn ariv mardi, mo pran mo candle range, mo fer mo candle mardi vinn mo range. Ek mo candle mardi inn ferm touzour above, against, above mo candle lindi. Mo candle merkredi inn ferm above candle mardi. Dikou, zedi, mo bias ki pou ete? Long. Bullish. Bull. Gete, efektivman. Mintnan, inn ariv zedi, mo pran mo nouvo range, plase la, ek mo trouve ki zedi, li ferm andan, li ferm andeor, kot li ferme? Open, high, low, close. Li touzour ferm lao li. Dikou, mo bias ki pou ete pou vandredi, selon zot? Be bullish. Efektivman. Bullish. So, osi sinp ki sa, ki nou rod nou bias. Mo pa konplik lesoz. Mo daily ki'nn fer yer, kot mo candle inn ferme, and this is my bias. Si arive ki mo candle ferm below the range, then my bias will be bearish. Dan sa candle ver zot pe trouve la, ena setup CRT bearish ladan la. Osi sinp ki sa. Dan sa candle la, lefe ki li'nn ferm alinteryer, li'nn ferm lao, li'nn pouse, ena setup. Me ki nou rod dir ankor bias? Kan nou dir bias, cela ne veut pas dire, ena boukou trader, ena enn perspeksion de soz ki kan nou repet lemo bias, zot panse kan mo dir bullish, savedir toutlong lazourne zafer la pou monte koumsa pou ale mem. Non. Pa sa ki mo rod dir. Kan nou dir bias, savedir ki antan ki enn trader ki ena enn sistem, enn trading system, be anfet, seki arive dan nou latet, fini dir mwa, ok, selon mo perspektiv, dapre seki mo'nn trouve dan mo range, si mo bullish, zordi, si mo ena pou trade, si mo ena pou aplik enn trade, se sera swa enn bullish CRT lor 4 er-tan, swa enn bullish CRT lor 1 er-tan. Si mo bearish, for the day, dapre mo trading system, se sera swa enn bearish CRT lor 4 er-tan, swa enn bearish CRT lor 1 er-tan. This is the true definition of bias. Bias doesn't mean seki pri inn fer tout lazourne, non. Most of the time, you will be correct kan to pou follow sa, me non, me si bias vedir ki twa, ki setup to'nn forme pou. Sa trader ki vinn lor marse, ki zis pran setup akoz setup pe aparet devan li la, ki pena directional bias, is an unprofitable one. Is the one who is trying to do something. Me sa trader ki kone ki li pe rode avan li rantre la, not depending ki kan sa nivo la pou tape pou vinn lor sa nivo la, non, sa se enn trader ki ena enn plan ki profitab. So, as from now, every single day, premie etap, se deza de verifie to weekly pou kone eski I'm rejecting something or not. Ek deziem, to check to daily time frame. E kan to check to daily time frame, this is where you're gonna know what is my current bias. Si zame zot pe trouv enn CRT pe forme lor daily, li vinn ankor boukou pli fasil pou determinn enn bias. Kifer? Parski kan enn CRT forme lor daily, on the daily time frame, this is where you know it's more easy to determine your bias and understand kan mo bizin rantre e kan mo bizin sorti. Alor, par rapor a sa, par exanp, get la, enn lexanp ki mo'nn fek repet, ki mo'nn fek dir il y a quelques minutes de cela. Si zame nou gagn, par exanp, la, se ti candle de mardi, ok? Candle mardi inn forme, La, inn fer enn range. Candle merkredi, inn soup li, inn fer mwa linteryer. Prosin candle pou zedi, li mari fasil pou trade, nou fini kone nou bullish for the day. So you have to mix candle closure, enn zafer ki apel candle closure, e to bizin mix osi the real CRT to know exactly when should I be trading and when should I not be trading. Ki vedir, deza konpran enn directional bias ki pou permet twa savoir eski mo bullish ou mo bearish for the day, sa form parti di premie plan. Premie plan dintere ki to sipoze ena dan to charting each and every single day. Si to pe trade san avoir enn bias e to pe trade zis enn bann aspect ki to, enn conviction or anything you see maybe repeat sometime on the market, kouma ki mem to pou sey 20 fwa si, to pa pou resi pase. Mintnan, mo ti dir, se enn zafer ki mari sinp, prinsip la, li la. Prinsip la, li la. Li dir la, close above, high price, close below, lower price, wick below, high price, wick above, lower price. Keep it simple. Forget the rest. Anything else, distraction. Ale, sa nou fini fer. Very good. Mintnan ki nou fini determinn nou daily bias, selon zot, what is the next step? Eski kikenn ena kit lide? Se rod enn time during the day pou nou kapav trade li. Avan sa? Mark nou bann POIs. Exactement. Enn fwa ki to fini determinn to bias, you're gonna mark POI. Okay? POI, very simple. Ena sa, par exanp, se enn POI. Se enn bullish fair value gap. Fair value gap, bullish fair value gap, IFVG, order block, anything you want. To mark bann closest POI ki to ena, sa se bann zone dintere. Mintnan, zot rapel ki mo ti dir zot ki a sak fwa lor weekly, kan nou ena bann weekly ki reject bann high ou bann low, nou gagn CRT, enn expansion ki fer lor 4 er-tan, forseman nou gagn bann CRT lor 4 er-tan. Me eski kikenn kapav dir mwa, kan nou ena bann low ou bann high pe reject on the daily, like this, sa se rezeksion, enn kou, de kou, trwa kou, ki arive exakteman? Anyone can tell me this? To kapav repet to kestion ankor? Kan nou ena lor daily, kan nou ena bann high ek bann low ki pe reject lor daily, kouma nou pe trouve isi, a plizier repriz, inn reject lor sa fair value gap la, be selon zot ki arive lor chart? Si nou pran lefe ki, si nou pran lefe lower time frame. Lower time frame, me si nou pran lefe ki lor weekly, kan ariv sa, lor 4 er-tan nou gagn expansion. Me kan ariv sa lor daily, lor ki time frame selon twa nou gagn expansion? Lor 4 er-tan, 1 er-tan. Non, 4 er-tan non. Non, sorry. Lor daily, to ena 15 minit. 1 er-tan. Larepons se 1 er-tan. Ok. 1 er-tan nou gagn expansion. Most of time, kan nou gagn bann low ou bann high pe reject lor daily, on the 1 hour, nou pou ena bann expansion. Bann expansion bullish. Anou get teori la ansam. La, mo pou montre zot enn deziem model CRT. Kapav dezin kone se kwa, me bann dimoun ki pa kone, sa, nou apel sa enn butterfly model. Se enn highest probability model. Se two candle hour CRT. Butterfly model ve dir sinpleman ki nou pe gagn bann low pe reject on the daily, e kan nou al lor 1 er-tan, nou trouv bann range pe forme lor 1 er-tan. Sof ki kouma zot react lor key level daily, me seki arive, zot expand an plas, san atann trwaziem candle. Get nou ena enn isi, mo montre zot kouma li fer lor ti time frame dan kelke instan. Nou ena enn isi, ek nou ena enn deziem ki'nn forme isi. La. Sa, se bann high probability model. E nou ena enn trwaziem ki'nn forme isi. Anfet, mintnan, how to catch those move, se lobzervasion of your higher time frame. Nou pankor vinn lor aspect of time. Ena bann time spesifik osi. Me sa, how to catch the move, se zis bann sinp obzervasion. Mintnan, enn zafer ki inportan, ki zot bizin kone. Kan nou koz enn butterfly model, enn butterfly system, anfet, se enn two range candle CRT, anyways, ki pe react lor enn key level HTF ki pli for ki li, enn fwa 4 ou enn daily. E par rapor a sa, li pou ena mari high probability, high level of expansion. Exanp, mo pe montre zot, si nou pran lefe ki, vwala, isi nou fer enn range, right? Sa, inn fer enn turtle soup lor enn key level ki mo kapav dir davans ena lor daily. Kouma lor daily, kaziman sir li bizin enn zafer ki'nn fer react. Let me check. Wi, se enn let's call it a simple fair value gap. Enn fair value gap la, on the daily, right? Mo al lor 1er tan. Mo trouve reaction dedan. Mintnan, lefe ki mo'nn pran enn CRT lor mo daily, I can allow myself to drop on 1 minute. Ok? E lor mo 1 minit, mo trouve ki, get soup la kot inn fer. Candle la inn ferm la li. Turtle soup. Here, forme, ferme. Mintnan, back to 1 hour, zis montre zot enn zafer inportan. Sa se mo candle range ki la. E sa se mo candle kan soup la inn arive. Mark li. Here. Alright? Turtle soup happen. Right? Mo market shift. Get reaksion apre. Rebounce lor sa level la. E apre, par laswit, nou pou gagn enn giga expansion. Something which is going to push price very, very up. Aster lakestion se kouma rant dan butterfly? Anfet, kan to rant dan butterfly, to bizin ena de kondision. Kan to turtle soup inn fini fer, to atann pri fer the correct market shift. Correct market shift is where, here, was making lows, and then it went up here, which mean that sa fractal ki ena isi la, li vinn nou market structure shift. And this is the correct market structure shift. To pa rantre avan ki to market shift inn fer, kan to pe zwe enn butterfly model, parski se sa market shift la ki konfirm twa to butterfly. The moment ki to market shift inn occur, this is where, de to kote, ki to fer, very simple, to mark to CSD. So CSD is actually either the breaker or the order block before or after your market shift. Dan sa ka de figir isi, trouve la, monte, monte. Ti ena enn zone isi ki'nn fini reteste. Par kont, ti ena enn zone la ki pa ti ankor reteste. E sa, se enn push, and then goes back down, and then push up. The last candle before the push become your breaker or your order block, ki vedir ki la, se enn change statement delivery, seki nou apel enn CSD. Bann dimoun ki pa kone ki savedir enn CSD, lor mo Discord, mo'nn fer enn talks talking about CSD. Mo ti deza poste sa lor WhatsApp, al lir li, pou zot konpran kifer nou apel li enn CSD ou CSD, as you want. Normally, you would have trade butterfly model, to pran lantre long isi. Enn sinp ti stop below your CSD level, ki to target. Normally, you go higher and target any point of liquidity you want. By example, this, les bate, e se koumsa ki to trade enn butterfly model. E sa, to kapav fer li mem lor enn 4 er tan, to kapav mem fer li lor enn 1 er tan, doesn't matter. Si to konpran, si to fini abitie zwe avek turtle soup, to pou gagn fasilite de to kote pou pouvwar trade CSD. CSD level, E to pou kapav osi zwe bann two candle range. Me mo pa pou rekomann sa okenn beginner ki pe trade CRT pou lapremier fwa ou ki pa abitie trade CRT, parski sa pa'nn fer pou zot. For the time being, you stick to the time model ki mo pou montre dan bann prosin ki pe vini, e three candle formation. This is for you. Dropping on the 1 hour, you are allowed. Mo otoriz twa fer li. But understand ki par rapor a sa, model butterfly la, se enn advanced method. Se zis bann trader ki abitie trade range ki pou kapav dir twa, we, kouma nou trade li. And this is how you can trade a soup, actually. Aster, vi ki nou fini konpran sa laspe la, kouma deroule, savedir nou fini konpran ki kan weekly fer so bann rejection ki arive, kan daily fer so bann rejection ki arive, kouma nou determinn nou bias each day, bias ki savedir, pa savedir ki, kouma dir, long, kouma dir, bullish, savedir tout long lazourne pou monte, non. I am going to look for a bullish setup. Twa, to gete ki to pou al trade. Mwa, mo kone kifer mo pe rod mo bullish setup la. Mintnan, se kwa la prosenn etap, selon zot? Dapre zot? Time of the day, master. Time of the day. L'aspect of time. Exactly. Nou fini kone kan 4 er tan la, so bann CRT kan forme. Mintnan, nou pou al dan metod prinsipal ki mo pou koze. E sa, se enn metod ki devlope gras a backtesting method and everything. Me avan ki nou al ver sa metod la, mo anvi montre zot kelke soz. For the sake of the community, resaman, mo'nn pran enn account. Mo'nn teste tou metod ki mo'nn deza montre mwa, ek CRT method. Mo anvi montre zot enn zafer. Petet ki sa pou ankouraz sertin parmi zot. Pa dekouraze si zot pe kapav pas prop firm ou si zot inn blow account. Me mo bizin montre zot enn zafer ki sa account la, mo'nn pran on purpose. Zisteman pou kapav fer sa series la, I have been thinking about it. Pou montre zot enn zafer. Sa account la, mo'nn pran li resaman, le 14/07/2025, enn account apar sa. Mo'nn bizin pran li, mo'nn fer li. Mo anvi zot get mo dashboard. Kan nou koumanse lor account la, nou gagn 50 000. Le 14 zilie. Ok? Dakor? Kan ou aste enn account 50K, to gagn 50 000. Zot tou dakor avek mwa? Yeah, yeah. Ok. Mo'nn fer diferan test trading, mo'nn trade silver bullet, order flow, 9:30 macro, session, seek and destroy, anything. Get mo curve. Get mo trading history. Se mwa, Franck, to risk management, malad, malad. Atann. Se sa kouma to trade. Mo donn zafer la. Le 5/08, se azordi sa. Ok. Non, nou koumanse le 14. Le 14, premie trade mo pran, sete, mo rapel li par ker, voici, diary la devan mwa la. Premie trade mo pran la, was a silver bullet on 1 minute. Mo perdi 30 dolar. Ok. Le 15, mo fer enn trade kot mo trade enn micro CRT. Mo fer teste 15 minit. Mo recover, mo dir, ok, mo fer 115, I call it a day. Le 16, mo desid pou trade IOL, order flow klasik. Lor 4 er tan, mo gagn zoli mouvman push, mo mezir mo Fibonacci, mo fer tou, mo perdi 500 dolar. Ok. Le 17, CRT, mo fer sa lor enn CRT 1 er tan. Very small range, gramatin, gramatin boner. Fer 137. Le 18, get ki arive le 18. Le 18, mo dir, ti ena enn news, kan news la fini tonbe, dapre seki mo ekrir dan mo zournal, we, news la fini tonbe, news la tonbe, mo dir, mo trade enn 9:30. Malerezman, I got inverse and got fuck up. Le 21, gagn samdi, dimans, pa trade. Le 21, lindi gramatin, manz enn CRT gramatin, gramatin. 4 er tan forme. 100%. Le 22, mo dir, mo resanz metod ankor enn kou. Mo dir, mo anvi la, mo anvi trade enn silver bullet, me set fwa si mo pou met 2 minit. Mistake of the day, 979 dolar loss. Mo osi blow up account, but I didn't. Lerla le 23, mo desid pou fer enn trade, mo rantre, mo ezite, mo dir non, I'm not feeling it. Mo close short. Le 24, gard CRT on the special model ki mo pou montre zot tre prosennman. Le 25, mo dir nou re-give a try. Bann ti kamarad ti pe koz IRL, ERL, re-give a try IRL, ERL. Malerezman, ale la nou gagn tariff news, eklate, mo perdi 840 dolar. Mo retrouv li devan zot. Le 28, mo dir, mo retrade landime, ti gagn samdi, dimans, lindi. But I was not, like, feeling something. Dikou, mo rantre, mo sorti. Mo ta fon, mo rantre, apre mo close trade la, I'm not feeling it. Le 29, sa, sete enn macro, 9:30. Le 30, dapre mo marking, seek and destroy session. Ok. Le 31, mo dir, ase, fer tes asil, nou koumans zordi. Seki arive, special method CRT. Sa, le premie, ena 3 zour de sela, mo rant dan enn trade off trading hours, ki vedir mo pa'nn servi CRT, me sinpleman, dernie ler, de dernie ler tan, mo ti manz enn trade oil, kot mo perdi li. Le 4, yer, simple CRT on the 15 minute, enn tes. E azordi, mo repran mwa secret method, CRT. Aster, nou trouv trading history la. Mo res, kot sa bann zour ete? Numbers of 22. 22 pou vinn 31, se le nomb de zour ki mo reste pou pas sa account la, sinon mo bizin repeye. Mo garanti zot ki mo pas sa account la avan vandredi. Se enn account apar, hein, par rapor a multiple account ki mo ena. I'm gonna post it avan vandredi. Mo'nn sot de 48 345 dolar. Kot pou mo blow account la, mo ti res zis sa ti bout la, 47 378. Ok? E get sa pik la. Sa sete bann testing, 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 CRT. Sa bann pik la, la, se bann CRT, hein. CRT, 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 testing, testing, CRT, CRT. Mo'nn remont enn account depi dan so drawdown, from the lowest point ki mwa, mo kapav ale. Mem si account la ti pou vinn, mo dir zot fransman, mo kapav remont account la ziska la, pa plis ki sa. Ariv sa moman la, konsider li blow. Me mo'nn remont li apartir de la, inn remonte. E la, aktielman, mo lor 200 dolar profi. How? Why? Kifer? Be, anfet, pou la sinp rezon ki mo ti anvi kone win rate. Tou dimoun koz win rate, track record, win rate. Malerezman, mo pa kapav montre zot mo live account for some personal reason. But mo prefer fer li lor enn prop firm pou zot gagn la general idea, parski most of you gonna honestly koumanse, zot koumans avek prop firm, right? Komie parmi zot inn deza ariv enn staz kot zot account prop firm inn finn ariv lowest point e zot inn resi get out of a drawdown completely and pause your account? Anyone? Partially, ouais. Me No, from a lowest point, hein. Ouais, to finn ariv dernie net, 500, ti res 500 dolar, 500 dolar pou blow li, ale, Resi pase. Yes. Me, again, sikolozi kaka li bout twa deryer. Si se pa zis metod, at the end of the day, se to sikolozi osi. Se to sikolozi osi. And Sometimes it's not about the numbers, it's about enn bon high quality setup. Se enn high quality setup. Size doesn't matter. Ouais. Non. Steve, ena recording lor la, Zoom. Ouais. Pa fer nanye, pa fer nanye, pa fer nanye. But never mind, never mind, never mind. Me selman, kouma zot trouve, it's possible. It is possible. Mintnan, nou pou debal sa sekre la. Bon, part 2 done. Bias, ena kikenn ena kit kestion? Bias, swa mo pou gagn mem kestion toulezour. Zot kapav poze mintnan. Bias, se zis to aplik rule CRT lor higher time frame. Lor daily. Parski to pe trade toulezour, twa. Avek weekly. To pe share to desktop la. Ouais, je sais, je sais, je sais. Ouais, atann, je t'arrange le... Non, non, sa va, sa va. Me se bon la. Good. Yeah. E to anvi nou fer part 3 la zordi mem, swa demin? Swa li tro lour? Deside zot mem. Lor ki sa, lor ki sa. Seki to dir, to deza dir, alor gagn nouvo zafer. Ok, nou fer dernie parti. Apre fini. Yes. Pran smoke break. Mo pran enn ti smoke break, ouais, enn ti relax break. 5 minit, apre nou bat sa parti final la. Parti final la, se noting, ek make sure ki zot pa mark okenn etap. Very important. Good. Ale, nou repran dan 5 minit. Good. Mo gagn tan upload sa dan YouTube.